Merci. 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 Mpaka. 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 Ce qui cela veut dire, il faut absolument que nous avons un état de droit dans notre pays. Un pays qui est représenté par quatre couleurs dans ce drapeau. Plus la lune qui représente et les étoiles qui représentent la religion musulmane. Personne ne peut amputer l'une de nos quatre îles. Les Comores est composé de quatre îles. Ils ont le même sang, la même religion, la même culture, et personne ne pourra changer cela. Les Comores a eu son indépendance en 1975. Aujourd'hui, nous sommes en 2023. 48 ans d'indépendance. Aujourd'hui, nous constatons que la France, pays colonisateur, il nous a enlevé notre quatrième pied, qui est l'île comorienne de Mayotte, avec la validation de putschistes, sanguinaires, criminels, Azali Assoumani, qui a pris notre pays en otage depuis le 24 mars 2019. Aujourd'hui, nous sommes là, depuis là, depuis le 24 mars 2019, tous les dimanches, tous les dimanches, je dis bien tous les dimanches, depuis le 24 mars 2019, la diaspora comorienne est partout, dans les places publiques françaises, des places historiques de la France, pour crier haut et fort : Azali n'est pas notre président et Azali dégage. Jusqu'au moment où l'Union africaine, il a décidé de mettre à la tête de l'Union africaine le putschiste, dictateur, sanguinaire, criminel Azali Assoumani. Aujourd'hui, nous sommes toujours là. Et nous sommes là pour dire : merde, Azali. Nous sommes là pour dire à tous ceux qui soutiennent Azali : merde, quelle que soit sa nature, quel que soit son genre, nous sommes là pour dire merde. Et lui dire que nous, nous nous soumettons à notre chef suprême. Notre chef suprême, il s'appelle Allah. C'est celui qui nous sauvera. C'est pas Ali ou Saïd ou Macron ou qui que ce soit. Mais c'est Allah. Donc, encore une fois, le collectif de Paris, représenté par l'éminent docteur Khalid Ben Khalid, il est là aujourd'hui, 13 août 2023. Permettez, parce que je voulais parler un petit peu en français pour que les passants savent le pourquoi nous sommes là, le collectif de Paris, en tout cas la diaspora comorienne. De parler un petit peu en comorien. Kwezi watukufu wa Komori, haina mahala ikao ngamdjihundrao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ezi timbi zadjiri zontsi pia, haina mfumbili ngaridjao pvanu ili ridje rimwoneseni izo ikao nde zadjiri. Haizo, tsirongowa wakati mwindji ha shizungu. Eba nge yapvo nge shikomori nge ladhimu nirongowe wakati mshashi. Haukaya karitsina wakati mwindji wa mahadisi. Iyo nde mana ikao e actualité yo siku ya leo inu. Ndo humwonesani ukaya ngapvo Ezishelwa ikao ndo zidjihiriyo. Emasese walariwa, wadungo parwa ma CRC, kungumanyo la uranganya ye Komori, wadjundjiliya leo, ha utartibisha enamna hindrini wadjo urudi wadungiye hurwa hitswa ye Komori, ha utartibisha enamna hindrini wadjo zidi hurenga ze mali zaho wa Komori, ha utartibisha enamna hindrini wadjo funga owandru walo kinyume nao, ha utartibisha na uhona na udjitswa, hapvo yakaya ezadjihiri Ndzuwani, ze ntsu raru nizo hudja, zahusu emwana hatru mnashioni, yakaya oharimwa entsi ya Bushini, yawaswili Ndzuwani, izo ikao ndizo yarendwa. Ani wadjitswa, pvo yatsukaya e Ahli Fudjar yatrendelwa ni Takfin, ni ola Mtsidje, e paro ndo bibala. Djihad. Iswa Djihadi. Wadjitswa hapvo yatsukaya wana mbawa hawo warwahitswa, e mwananyasi Wissam, yazaliha shaniha, oharimwa omdji wa Singani. Wadjitswa swafi pvo yatsuka, o wakati rilo no unu, ngarambao marehemu. Yo nde mana ikao, zindji na zindji zifanyishiha, ngazifanyishihao wakati rilo no unu, sha ngaridjo ndo zamba pvanu riheya wapvo. Sha kayiri ripare e mdzima ikao ndo yedjo kahandesa e hutuba ya shizungu, ili wazungu wadje waelewe zo ikao ndizo rambao. Docteur Khalid Ben Khalid, président wahe collectif ya Paris, président wahe intercollectif, yadje pvanu, yadje yaritoleye e hutuba pvanu mwana yaitayarisha o usiku wa leo inu. Ngarihwishiliyao Docteur Khalid, marhaba. شكرا. Uswali na rime, uswali na rime ri. Mes chers camarades de la lutte, tous les jours, les Comoriens observent leur pays qui se dirige tout droit à l'anarchie. Nous avons vu toutes et tous la scène du port de Mutsamudu. Des chiens enragés s'en prennent à un citoyen sans histoire. Agressé, traîné par terre, roué de coups et de matraques, aux yeux de tous, démontre l'état de notre pays. La victime est un citoyen voyageur, comme beaucoup d'autres qui réclamaient leur droit de continuer leur voyage. Le bateau qu'ils ont pris jusqu'à Anjouan est réquisitionné par le parti unique CRC pour son pique-nique à Ngazidja. Vous avez bien compris, les voyageurs qui sont des pères, mères de famille, des entrepreneurs, des malades, des étudiants ou des simples vacanciers devront attendre des jours au port de Mutsamudu pour que la fête du CRC se déroule bien. Ce qui s'est passé à Anjouan n'est autre qu'un acte de coupeur de route. Un coupeur de route doit comprendre qu'il n'est pas du tout musulman. Notre religion punit sévèrement ce genre d'actes et le châtiment devant Dieu est sans pitié. L'islam nous ordonne toutes et tous de garantir la paix d'un voyageur. C'était notre richesse intérieure avant la naissance d'Azali. Mes chers camarades de la lutte, Assoumani Azali et le parti unique CRC déclarent qu'ils ont 30 000 adhérents. C'est presque la quasi-totalité des fonctionnaires comoriens qui sont obligés de s'identifier ainsi. C'est aux apprentis sorciers de comprendre que le rouleau compresseur est en marche. Ils vont tous au suicide. Je parle bien d'Assoumani Sandi, de Sefou Aboudou et d'autres petits plaisantins qui se sont déclarés candidats pour 2024. Analysant les militants de la CRC, on trouve Abi, le nouveau transgenre qui rejoint Ben Jaffar, cousin de Sambi et ancien ministre des Affaires étrangères. Oui, Abi, fraîchement nommé ministre de l'Énergie, était l'ancien candidat battu par Hassani Hamadi. C'était un haut cadre de l'UPDC de Mamadou. Oui, le pouvoir est éphémère et la résistance demande des qualités. Résister, c'est endurer à la souffrance. Les cadres comoriens n'ont aucun idéal et ils sont à l'image de notre pays. Cela fut un beau moment, on se demande où sont passés les cadres de l'UPDC, parti qui a fait la tempête dans notre pays. Mes chers amis, le congrès de la CRC qui vise à mettre officiellement en orbite le conseiller privé de son père, en l'occurrence Fatihou, c'est l'occasion de rappeler qu'en 1989, Ahmed Abdallah organisa un pseudo-référendum pour un troisième mandat afin de préparer sa succession par Nassuf, son fils. Alors déjà installé comme vice-président de l'Assemblée, il n'eut même pas le temps de promulguer sa constitution taillée sur mesure. Ailleurs, on a vu le même scénario, avec la même cause produisant les mêmes effets. Il en fut ainsi avec Hosni Moubarak en Égypte, qui a subi le printemps arabe lorsque son fils fut promu SG du parti au pouvoir pour assurer la succession. De même pour Abdoulaye Wade, voulant imposer son fils à qui il avait confié tous les grands projets de développement pour apparaître comme l'homme du changement, le fameux Sopi de sa campagne. En Libye, Saif al-Islam avait commencé à prendre le relais de son père. IBK au Mali s'est fait balayer alors qu'il venait de se faire réélire avec son fils, devenu membre le plus influent du Parlement et qui étalait ses jouissances de député playboy sur un bateau de luxe. Les deux fils de Saddam Hussein exécutés avant le père. Isabel dos Santos, la femme la plus riche en Afrique, traquée par l'Angola. On pourrait citer d'autres exemples historiques, comme aux Philippines et ailleurs, où la corruption finit par rattraper les tentatives de succession familiale qui sont compatibles avec l'idéal républicain. Par contre, il convient aussi de noter qu'il n'y a seulement que deux rejetons du pouvoir qui semblent pouvoir réussir à s'affirmer politiquement après la case de prison, en l'occurrence les fils de Kadhafi et celui de Wade. Mes chers camarades, ici, place de la République, nous avons tiré la sonnette d'alarme sur le projet dit de l'énergie. Ce projet a eu la peau du ministre de l'Énergie viré comme un moins que rien, même si pour de vrai il l'est. Ce pauvre a eu le malheur de dire que le projet envoyé à l'Assemblée ne vient pas de lui. Non seulement ce n'est pas lui qui l'a envoyé, mais il ne l'a pas vu. C'est de cette façon qu'on l'a viré pour le remplacer par un mort-vivant en la personne d'Abi, ancien bras cassé de Mamadou. En tout cas, les procès à venir ont déjà ceux qui ont plaidé non coupables et ceux qui sont coupables dès le top départ. Qu'il me soit permis aujourd'hui de parler de Sahel, en l'occurrence le Niger. Deux visions se dégagent en Afrique. Les francophones qui s'alignent honteusement à la position de la France et les anglophones qui font des petits raisonnements. Je ne vais pas vous faire un cours de géostratégie, mais je suis étonné qu'Assoumani Azali n'envoie pas de soldats aux côtés de Macky Sall et Ouattara. Pour nous, Comoriens, nous sommes toutes et tous contre la guerre, mais ne nous voyons pas d'inconvénient en ce que l'AND, le B52 et le B2 soient envoyés au Niger. Ils sont excellents. La crise au Sahel nous a démontré la nocivité d'Assoumani Azali. Il est persona non grata au Mali, Burkina, en Guinée et au Niger. Toute médiation comprenant l'Union africaine est rejetée par Niamey. Les autorités du Niger ne veulent plus avoir Assoumani. La France, qui pousse pour une intervention militaire, commence à être lâchée par les alliés. Soutenir des dictateurs qui n'ont pas la légitimité de leur peuple donne aux conséquences des coups d'État acceptables par les populations. Contrôler l'urne et ce qu'on met dedans donne le sentiment de trahison et personne ne défend un président déclaré élu démocratiquement. À mes amis français, le jour où il y aura un coup d'État contre Assoumani Azali, appelez-moi pour le condamner. Je vous inviterai sur une grande fête populaire et vous verrez vous-même sa popularité. Merci de votre compréhension. Merci. Nous avons très bien entendu le discours de Docteur Khalid Ben Khalid. Maintenant, avant même de passer la parole à notre Oustad Fahardine, je préfère vous lire un texte qui doit vous permettre de réfléchir un petit peu ce qui se passe en Afrique, en particulier. Je vais vous lire un texte qui date de 1959. Alors, en 1959, ce qui s'est passé en Afrique, donc la plupart de pays seront encore colonies. Et qu'est-ce qui s'est passé en 59 ? Des contrats sont faits. Des contrats sont faits entre le colonisateur et le pays colonisé. Pour cela, 11 contrats sont faits. J'aimerais bien que vous restez calme, attendre expressément ce qui en est ressorti. Alors, voici les 11 accords coloniaux tenus secrets depuis le 26 décembre 1959. Accords ayant expiré le 26 décembre 2019. Qu'est-ce qu'ils disent, ces accords-là ? Ayant pris fin en 2019, mais est supposé entrer en caducité le 26 décembre 2020. J'aimerais bien que vous attendez, vous écoutez tranquillement pour que vous puissiez comprendre ce qui s'est passé. Alors, il y a 11 accords. Le pays colonisateur, qui est la France, il a mis comme premier contrat la dette coloniale pour remboursement des bénéfices de la colonisation. Il faut que vous sachiez tout ça. La confiscation automatique des réserves financières nationales. Vous devez le savoir aussi. Le droit de premier refus sur toutes les ressources brutes ou naturelles découvertes dans le pays. La priorité aux intérêts et entreprises françaises dans les marchés et appels d'offres publics. Le cinquième, le droit exclusif de fournir des équipements militaires et de former les officiers militaires des colonies. Le sixième, le droit pour la France de déployer le triple des troupes et d'intervenir militairement dans le pays pour défendre ses intérêts. Le pire va venir. L'obligation de faire du franc, l'obligation de faire du français la langue officielle du pays. Vous comprenez un petit peu ? C'est une obligation soumise à nos ancêtres de faire la langue française la langue utilisée dans nos pays colonisés par la France. L'accord numéro 8. L'obligation d'utiliser le franc CFA. C'est-à-dire, nos ancêtres ont été soumis par la France d'utiliser le franc CFA. C'est-à-dire, ils n'ont pas le droit d'utiliser leur franc, mais ils sont obligés d'utiliser le franc CFA. 9. L'obligation d'envoyer en France un bilan annuel et un rapport d'état des réserves. 10. Les pays colonisés doivent renoncer à toute alliance militaire avec d'autres pays, sauf autorisation de la France. Vous comprenez ? Sauf autorisation de la France, les pays colonisés, ils n'ont pas le droit de faire des relations avec d'autres pays sans autorisation de la France. 11. L'obligation de s'allier avec la France en cas de guerre ou de crise mondiale. Vous comprenez pourquoi on est arrivé là ? Vous comprenez pourquoi nos pays ont pris nos ressources naturelles ? Vous comprenez pourquoi aujourd'hui les jeunes Africains sont hostiles à ces accords ? Vous comprenez pourquoi aujourd'hui nous avons dit dehors à la France dans les pays africains ? Par la suite, je vais vous passer la parole à notre Oustad Fahardine qui prendra la parole et parler en langue arabe pour expliquer, traduire le discours en français. Merci. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، نشكر إخوتنا المصريين الذين ترونهم الآن هنا، والكل يعلم أنني أعتبر نفسي ابن مصر، لأن مصر هي الدولة التي علمتني ما أقول هنا دائما. فكما تعلمون، هذا العلم والرئيس الراحل الشهيد الدكتور محمد مرسي، الذي قتل على يد الظالم القاتل الفاجر عبد الفتاح السيسي المسمى الخسيس. فاليوم اجتمعنا هنا كما نرى في الأيام الماضية أن المنقلب السفاح القاتل عثمان غزالي، الرئيس الحالي للدول الأفارقة، منع التدخل أو الدخول في دولة مالي وبوركينا فاسو وغيرها، وهذا عار على من يسمى نفسه رئيس. ونحن في جزر القمر أيضا ممنوع يدخل بعض بلاد لأنه قتل إخواننا وسجن بعضهم وسرق أموال. هذا الكلب لم يبقى في جزر القمر أسبوع كامل، لازم أن يسافر وما نمتلك حتى طائرة. المرتب لهذا المجرم عثمان غزالي، أقول لكم لماذا؟ لأننا لا نريد أن يأتي إلى مصر مرة أخرى، كما منع الدخول في مالي وبوركينا فاسو وغينيا وغيرها. فلمن لا يعلم من هو عثمان غزالي، هذا عمل ثلاثة انقلاب في جزر القمر. هو حكم جزر القمر 15 سنة ولم نملك شيئا. الآن هناك بترول، باع كل حاجة. هنا في فرنسا نحن 400,000 قمريين، ونحن ما كملنا مليون نسمة. يعني عار، لماذا نأتي كل هنا؟ لأنه دمر بلادنا ولن نستطيع أن نرجع هناك. فيجب أن نتعاون مع بعضنا ونعلم ما يحصل. غدا عبد الفتاح السيسي ممكن يقول أنه يريد أن يأتي إلى جزر القمر، وسنقول لا، لا تأتي إلى جزر القمر، ليس مرحوب في دولتنا لأنك مجرم مثل عثمان غزالي. فهذا هو السبب، والشعب كله يعلم أن جزر القمر مع غينيا، مع مصر، مع كاميرون. نستمر مع الدول التي يحارب لكي يكون لهم الحرية والعدالة والتقدم والتطور. هذا هو هدف مظاهراتنا منذ 5 سنوات. فنشكركم جميعا، لأن بالمناسبة لمن لا يعلم نكمل 10 سنوات منذ مذبحة رابعة. أنا أترجم للموجودين هنا. Kwezi watukufu, ngapvo wananyasi tsaonu mwaona oleo, sha pvanu ngasina furaha, au kaze logori zamba, au ngasina maha mitsanu pvanu. E makati yanu, eshe nyama sharenge ntsi yahatru, shizilwa baadhwi ya ntsi uka utire midu hunu be adjala huyudjiliya. Miongoni mwao Burkina Faso, Mali, na ntsi za saya. Yapvo wananyasi watukufu wanu mwaonao, leo nde ritimiziyo maha 10, randzi ye raisi yavotiwa pour la première fois, yambwao Docteur Mohamed Morsi, rahmatullahi alayhi, yaralwa hitswa ne le katili hama Azali uparwa Abdel Fattah Sisi. Eka ngamwonao e alama inu ya quatre, wo hambwa raba, raba yapvo ndapva, yapvo nde mahala wikayao, waka manifestation hama ndapvanu Place de la République ikana, ngapvo wambao 30 millions. Watsanganya harumwa place yambwao Rabwa. Waka ufanya manifestation yapvo, basi Sisi, hapve hale jeshi lende liwo wandru wakapvo pia wafu wawatra mndro. Harudi harenge raisi hamuuwa indemani yapvo ko, الرئيس التركي رجب طيب إردوغان, haina kati ya rongoao, yo ukaze mihono mine yaonese ukana, e mwanama Docteur Morsi maktul, tsina udjuwa usamihi, wadore ndambi hama nda zinu tsena. Tsawala wadja ngwafeteo pvanu, e mawatwaniya, mashujaa wa Misri, baanda maha 10 sha kwadjaledjeya yapvo wa Komori. Kwadjaledjeya ngasina maha 10 ngwafanyao ze manifestation zahao. Iyo sabr, iyo azm, yao majuhudi waikayao ngwayafanyao. Apvo nge watukufu, ritsi décourager, yauka ewa hatru, raisi Sambi harengwa nge fungeni, الرئيس الأسبق، الدكتور محمد سامبي، عبد الله سامبي، هو أيضا في السجون منذ 5 سنوات، كما قتل الرئيس. فنحن نخاف ونطالب هذا المجرم أن يتركه. Kwezi watukufu, handza ritsidjoka wale, mmono usiku wa leo, mbi atsishangaye ke mndru haono maulimba, ba maulimba, nde yako uka mendji rahane ze nazi. Ke maulimba yayo tsoka mendji rahane ze nazi, sha ngambo mna risala mtiti. Yaho o watsona zo vaya. Yaka ulazimu mndru yavaye yadjistehi yadjiregeze. Wenda watsulwa ze nguo wavazwa mbayi za tiriko za bile na mbayi za kasketi. Djeze ndziwa zende za damba Azali, Azali, Azali. Upvamu wo tsi djau, usunifu tsi djau. Kamtsina madji, kamtsina mwenje, kamtsina carburant, kamtsina marongo tsoka yontsi. Ngamfao, au tsandza mpashe kaswa kaswa mwende mwangaliwa. Halafu ngamsubutiyo lelo mwende mwaberudi ukazani. Hari Azali, wakautsaha secrétaire mnyumeni wahe CRC. Azali hamba ashe. Ngamwandzo le djindru lila bali leke lambwa lambe ndrongo leke lifikiri lotso amba izo lambwa lambe dja perroquet, apvo le litsobaki yapvo. Apvo nge nyi wadzadze. Eka mdiwaza Ayman, mdiwaza Hamada Gazo, mdiwaza wana hanyu warolwa hitswa. Mdiwaza ezi mhundraoni, eze lapitali mfao, iwo zontsi pia. Sha leo ngamdjuwe mwende mwambe continue. Ngamdjuwe mwende mwale maele ba mlingana ina zi mhundraoni, Mnyezi Mungu hamba, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Kamna ushanje tabu raha moja na so unafiki wa udore meya koti ya mndru wa kuhama ngamizani. O wanama wanu, nge bidiyo wadorongowa, o Warabu, ne lebeya lahe makatili wadodjuwa ya ukana, wana pvasa karisi wasishe, wadjorofikiri ukana wandru kwatsu yelewa izo rambao. O Wamisri ngwadjo undjia wangaliye izo rambao, o Wakomori ngwadjo undjia wangaliye izo rambao. لو تجمعنا كلنا، الكل سيبحث لكي يسمع، لكي يفهم. لماذا نرى ألم؟ إحنا كلنا نحارب لكي نكون لنا العدالة والحرية والتقدم، ونحن ضد هؤلاء المجرمين المفسدون القاتلون السارقون اللصوص، نحن ضدهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا دولة الحق كما ترى في هذه الإشارة. هذا مكتوب دولة الحق، نحن نريد دولة الحق، nous voulons l'état de droit aux Comores. فأترك الكلمة لحضرتك، ونشكركم لمرة أخرى لحضوركم، ونسأل الله أن ينصر جزر القمر ومصر وجميع الدول الإسلامية والعربية والأفارقة، وشكرا. Premièrement, chers amis, il ne faut pas me remercier parce que c'est un devoir. Je parle en français, après ça, je vais dire aussi en arabe le même mot, la même parole, le même discours, le même rêve, le rêve de la liberté, de la dignité, de la prospérité. Toutes ces populations qui sont dignes de prospérer, d'avoir leur liberté, de leur droit de choisir leur président. C'est pas une coïncidence qu'on se met ici à côté de photos d'un président élu, le premier président élu dans l'histoire moderne égyptienne, un professeur universitaire qui a été tué en prison devant les regards de tout le monde démocratique. Quelle honte ! Et quelle honte aussi d'assumer de putsch, un putsch en 2019 aux Comores, un autre putsch avant et après. Et maintenant, nous sommes tous aussi contre les putschs. Mais maintenant, la légitimité de la position des démocraties est en question. Parce qu'il y a 5 ans, ils ont soutenu un putsch. Il y a 10 ans, ils ont soutenu un autre. Et les putschs ne viennent qu'avec des promesses qui sont jamais, jamais honorées. Ils viennent avec les promesses de la prospérité, de la sécurité. La vraie prospérité, c'est dans l'état de droit, de la démocratie, quand le peuple a le droit de surveiller son gouvernement. Parce que la corruption n'est que l'autre visage de ces putschs. Il faut savoir qu'en Égypte, après 10 ans du putsch, la dette externe égyptienne a augmenté, soyez bien attentifs, 122 milliards de dollars. Ça, c'est la dette externe d'un pays qui est un des plus grands pays africains. En Égypte, un général est en train de gouverner sans aucune expérience d'une vraie gouvernance, où des milliers des universitaires sont toujours en prison. Il faut savoir que le combat est le même. Le combat de cet état de droit, c'est le combat de tous les peuples d'Afrique qui ont rêvé d'une vraie prospérité, d'une vraie bonne gouvernance de leurs ressources. Mais mes amis, je vous invite aussi à commémorer des héros qui ont défendu leur démocratie, qui ont défendu leur droit de choisir le président. Le 14 août 2013, dans la place Rabaa al-Adawiya, qui est au Caire, Human Rights Watch a documenté au minimum 1120 manifestants tués en 12 heures. Ça, ce sont le nombre qui a été documenté par Human Rights Watch. Il faut savoir qu'un hôpital a été brûlé. Un vrai hôpital, tout un bâtiment et une mosquée ont été brûlés pour camoufler ce crime. Mais les photos sont là, les documentations sont là. Le silence qui a gouverné ce jour a tué, et il tue toujours, parce que depuis 10 ans, plus que 1020 prisonniers politiques sont décédés dans les prisons égyptiennes. Oui, ça c'est un chiffre qui a été documenté par des associations. Si on veut lutter contre ces dictatures militaires, il faut savoir que le combat est le même. C'est pour ça que je suis là parmi vous aujourd'hui. Et je vous invite aussi, mes amis, par reconnaissance, d'aller se mettre pendant une seconde debout tous ensemble à côté de ce signe. Quatre, ça veut dire le quatrième, c'est la place de Rabaa. La place de Rabaa n'est qu'un symbole. C'est un symbole de tout manifestant, de tout civil, de tout Africain, de toute personne qui a lutté une fois pour défendre ses droits de choisir ceux qui lui gouvernent. Et pour lutter contre ça et pour ne pas être complice avec un silence, il faut qu'on se réunisse tous pour dire non au putsch militaire, non au crime contre n'importe quelle population, parce que ce combat, pour être légitime, il doit être universel. Je suis là parmi vous pour défendre un président qui est en prison, parce qu'il y a un autre président qui est décédé devant tout le monde sans aucun soutien. Je suis là parmi vous pour défendre une population qui refuse un putsch militaire, parce qu'une population en train de souffrir avec des frères et des sœurs et des enfants et des journalistes et des écrivains qui ont décédé devant l'œil de tout le monde. Malheureusement, les putschistes sont reçus ici, dans les capitaux du monde occidentaux, où normalement l'état de droit a été honoré et toujours honoré. Nous sommes à la place de la République pour dire non, El-Sisi ne mérite pas la grande croix d'honneur en France. Il ne la mérite pas. Au contraire, il mérite peut paraître devant la justice parce qu'il a été complice dans un crime contre l'humanité. Je vous remercie, tout mon soutien pour votre combat qui est mon combat, ainsi que pour tous ceux qui sont ici. Merci. Merci. Vous avez très bien entendu et compris le discours de notre cher frère Mustapha Ibrahim, Collectif démocratique à l'Égypte, qui a le même combat que nous, la diaspora comorienne et le collectif de Paris. C'est-à-dire que les mêmes revendications, c'est les mêmes que nous. Et donc, nous sommes dans l'obligation de travailler ensemble, en tout cas, pour que ça ne se passe plus dans nos pays, pour que la liberté et la démocratie et l'état de droit reviennent, puisqu'ils ne sont pas, reviennent dans nos pays. Donc, de cela, je continue le programme qui m'a été soumis, mais je vais demander un petit peu de distraction de la part de notre technicien El Hadi. Je suis à votre disposition, monsieur El Hadi. C'est pas pour danser, mais c'est pour... Wafikirie masiwa ya sontsi. Wafungwa ntsi wadiwaze ha siasa ya hentsi. Wafungulwa lilwa kula ya hentsi. Sabina Salami, wasimushi ya hentsi. Zijaje mawarenda, ya hentsi. Isi wavoti, wazisoza ha yentsi. Ezi halali hurenge, na weno warotso yentsi. Wakomori nali, uheba heni mwano na kafiri eva huiki hali, nali wani yentsi yatru. Suala haka muziso, wanu heka shira Komori no ribabe raia, hauna utoaro. Taizo lieshiyo, ena usiku washa, engabo yafumwa, waruma watowe fikia. Dua wa Komori, dua, dua wa Komori, dua, moyo yalitoe madhwalimu. Zao, zao, kwa njono la wamo mijini hatru. Warifanyile siasa mo mabangweni hatru. Zisiri enali wange wajione nayi. Mauri watine itanguroleze utulivu. Ngapvo uka kiasi, visari mlanguwani, na mwende wa hadazi, mretso uchwayi. Émergence ya hanyu, ya utsodoto wa roho, no yenjezo ubure, wana wa kimileo. Wakomori nali, muheba heni mwano na kafiri eva huiji hali, nali wani yentsi yatru. Suala haka muziso, pvanu hejeshira, Komori no ribabe raia, hauna utoaro. Taizo lieshiyo, ena usiku washa, engabo yafumwa, waruma watowe fikia. Dua wa Komori, dua, dua wa Komori, dua, moyo yalitoe madhwalimu. Mwani wenji maraisi walikumanaye. Shabu ya tembea koloni haruma utsira. Kwa mahashati leo wafungiso wakazi. Sunya hitani yenda rengi ya hanyu jioni. Twaifa la Komori, ilo ibidi tu. Paranzo mparano, walizi ya tukuzontsi. Kamparoze apeli, La Réunion Sénégal, ici Marahaba, rifurahi ridjibiwa sontsi pia. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya eka zambwa harumwa le djumbo lila zike na heri nasi. Wakati nda unu wo, ngarendeleao ne barnamaji hatru. Ngaridjo para mdzima mengoni mwa wadzadze wahe collectif ya Paris. Mengoni mwa wadzadze wendza jitihadi. Mengoni mwa wadzadze ikao wadjitoleya ha ze nafasi zahao zontsi pia. Yadje pvanu, yadje yadjitekeleze. Mdzadze hatru Mama Kulu ngariwishiliyao kwezi, tafadhali. Marahaba watukufu wadzadze wa Paris kwezi. Na bweni na mamwenye watukufu Mngu namnusuru kwezi. Leo, alhamdulillah, itaya nzuzuri, kapvasi kuwa na utukufu na ujamilifu ntsiwani leo. Pvala na wantru wangina na wangina hata na tsi waswili. Natsuvendza nambiye wananyangu wa Komori amba nambuya matso yanyu na makiyo yanyu mkiye, mwone ndrongoo zahidjiri Ndzuwani pvo zuzi, ili neka kula siku zidjiri. Ule mwana shingazidja alawa Bushini aja. Apashiya markabu, afanye escale Ndzuwani, wakabla nga watsolawa midi halilo wau. Hata bramba midi nge kasipara lawa, alemewa, hata wa shituko sha Bushini. Adjona mba aja hao Komori, akojoka fika pale contraire. Epvanu ajaombesheha, abubulwa, atambishiwa. Wasubutu takfini, ngamkala komanda wa mbentambo, urongoa mba he, mwana unu areme mtru. Et pourtant, kare na vidéo, kare na rien. Et ce qui est étonnant, de kwa turongoa mba ridjambwe justice. Vufu wangavi, muwa wangavi, mtambisha wangavi, mwaparo kwa justice ta leo. Wananyangu tashini kwezi, lishe zintrambo, na zi unafiki mwengi, nderelewa. Amba maesha ya mwana Mkomori, kasina droit à la gua, be ana droit à hibubulo rimpu, tampu hifao, neka ibubulo halile, wananyangu. Wakomori, ntsani mwambeni hadisi. Wakati wa ukamba riime, rielewe, na kopeye zezilo majiranini hatru. Il est temps riime, rilawe, karistia moro, na jao zozilo, ne pour une fois, wo watsobaki wo, tsopara solution. Pare droit, awe ntsi yatru. Be, tsitsa na ikamba pvale Ngazidja kadhaa, au pvale Mwali, au pvale Ndzuwani. Zi problèmes zidjiriyo hapva masiwa, sawa sawa, kazina aucune différence. Kamoja kaya manqué, simwambiyani. Leo, natsovendza, nambiye bakisha masiwa, amba leo msifanya congrès Ngazidja, natsoka mba imwifanye Ndzuwani. Kasahe, mwatowe uitinilo Ndzuwani, wantru wari yao. Besi kamba msira wa Ndzuwani, mwavenge Ngazidja, iyo vraiment c'est honteux, bakisha maesha. Natsovendza mba mwaire, mwavenge, ba mi Ndzuwani wana malago, Ndzuwani wantru wa mrengeni, Ndzuwani kayauwa, yo vendza wantru. Be msira habe, msira mbe na ntrambo. Ça, c'est des choses amba, lemewa huzikiya, na msira hadisi. Ntsanambiye wanyawe wasa rakavani, rako wana inkomba indrontsi pia. Nisurongoa siku ntrongo na mbili yo République, pvala nsi répéter encore une fois. Sikasike ntsi pvale hapvo ibaile na mwananyangu wa dani. Rontsi pia ka République pvale. Anambia mwanamshe wangu, wono ntru walo pvale pia, siku tsoka ovote, watsoenda pia, kawatsotamba mwende pvatoni. Leo si éprouvé, moja ha moja. Be, sijihade, narambiana kweli. Kagile mtru moja dabaki, wo nde wa kweli. Si watrambo narikubali. Be masiwa yani yatru, neka karaima, rontsi pia, rarenganiana, rangaliya, Mana zingovu zini zahaho ya masiwa, yo marabu. Kapvatsi différence. Leo tsishikubali, na ika mndru wa Mndzuwani anamba amba, mi Ngazidja, Wangazidja waula wa wangani. Vufu Faiswali, vufu kadha, vufu kadha. Leo wandru wanajau, leo Azali kasina mzaha. Amba unu mwana Mngazidja, unu mwana Mndzuwani. C'est vrai, Azali kapvendze Mndzuwani, yo sijua. Mais c'est pas la faute ya Wangazidja. Ne djafi la wandru wa shinga, la wandru wa Azali. Walimenyao. Ngarambiana kweli, risiana kondro wasi na wasi. Ralana. Mana upamoja ntrongo ndubwavu. Wakomori kwezi, wananyangu wa Ndzuwani. Nisifikiri amba, leo, tsi problème ya vote, tsi ritsaha. Tsaha problème ya upamoja. Rifikiri ya maesha, mwana Mkomori wa meso. Mana leo, Komori ya leo, nisifikiri mana mwangalie Sénégal, na mwangalie zintsi zangina halo zulo. Neka wasi karayima, wanatsa. Ralawa mwendze, mwashuka. Wanyu mwashuka Komori. C'est ce qui me fait mal. Amba wanyu mwashuka Komori. Pvadza ni plage, mwapvazi harusi. Tsaona ta mndru mmoja afanya semblant. Ora wamnake ntsi pvantsa shuka Komori. Mamkina zobaliwa, djelika shuku Komori. Vavo namurambie zikweli, narike pvanu pvamoja, narihane, nariparana. Isira wananyangu wa République pvanu ntsi pia. Amba ri ulimi na manyo wo mana. Be, namlisheni ivo, na ikome ivo, namdjo riparana rike pvanu pvamoja, ranyese ukuparana na yo pvanu. Ça fait 5 ans bientôt, nyangu rilo pvanu. Ça fait 5 ans, nyangu a Sambi yabaliwa na wangina, kajingwana, na halo ntsi tangi hao, na usikini ulo ntsiju, na stabu zo ntsiju ba, kasikoma, be sisi dikulaso. Tsikiamba la douane isiheya, tsikiamba maesha yasija mandziro tsena. Leska ntsi yedjana fanya tezi harusi za Komori. Ndjana itambiha, kesina mana. Vavo wananyangu wa République pvanu montsi pia, simama mba, naripvendzana, naritsahana, naritriana mihono ntsingoni, mana wandzo, wakoba wa bari, muhono umoja kaufusundra, wala muhono umoja kauremesana. Na wandru, andina ule mndru amba na ndo wandru wandzanao. Vavo, dimanche ya hairi na utukufu kamkwavenzi. Marahaba. Muhono mdzima kauremesana. Sama. Muhono mdzima kaufusana. La. Haizo ngarendeleao ne barnamaji hatru, ngaridjo mshilia Elhad, ili riburudishe mbapvi wakawa maruku, wala muhe ba, ngamfikiri wontsi ni wakati wa ruku. Iyo nde mana ikao ngaridjo mshilia Elhad, marahaba. Kutsina Mungu, ngumwani. Kukaribu wala jirani. Hauka masikini kana ndugu. Shamshe bahari, harambia. Kudisha Mungu, kudisha. Tsidungame, tsinyamize. Yamgaye. Malenga na mibatso, ngamlao ziruvu. Maronda nkunzi, ngamdjo ula ntsebe. Mndru nda ndapvi, no upvatsi wa hanyu, engwao ndapvi, owana madji mwa hanyu. Tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Wandru wa Mrone, namlaiye Bangweni, Makatile, Ntsilao Marengweni. Leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka. Leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka. Yentsu yo hundre, ritwa shivani, djumwa mulio, na zila pvo tengweni, itwa mgo, na mfulwa magara rale mandza, ndo mana mwadjadjau, zirungame, zinyamize, namlaiye, wandru wa Mrone, namlaiye Bangweni, makatile, ntsilao Marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Ena mndru tsodunga ufano naye, namwaone zifeli ushangaza, bali kweli Mungu djwa bwanyiso na ndoto, wahuntsanya hudzima, zirungame, zinyamize, namlaiye. Wandru wa Mrone, namlaiye Bangweni, makatile, ntsilao Marengweni, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo idi, idi mbaraka riswali, pvatsina shaka. Naam, naam, naam. Naam, hakika, haina mndru yetsofana na wo ya mdunga. Na Mungu ahipvendza, ezitselwa zo sawa. Ekaya riwangalia izo ikao nde masese wahudumu usiku wa leo inu. Bahi ngaridjo hundra ukaya baada warenge ze mali zahe daula ya Komori, wakahenda warapve wandru no ili wadje wadjaze ye foyer yaho wandru washe wa Moroni, wafanye le djosho yapvo hama lilo wakaudo lifanye mwezi wa tumu. Bahi ngarihundra ukaya wontsi pia, e madirecteur wowodji, e maministre wowodji, e magouverneur wowodji, apvo ko yadjo hamba e président kawondo ya watrendea. E madirecteur wo warwahitswa, e maministre wo marwahitswa, e ma chef d'état-major wo marwahitswa. Apvo ko yadjo hamba Azali ikao nde chef wa wandru warwahitswa. Wandru ikao, iyo nde mana ikao ngari shekezao izo ikao, hau ngari redjezao izo ikao, wao wao ndo warambia rido hamba. Uka haina mndru tsofana ne mwananya. Haina mndru yetsofanya ne zitrendwa zahahe. Apvo haina mndru ngena dhimo ya parwa, haitimu yahahe. Heli ikao ndo yafanyao, neze twabia mbi ikao ndo ziyafanyao. Iyo nde mana ikao, wontsi pia, kapvatsi wa badi. Wowodji, wowodji, wo marwahitswa. Wo wandru ikao, wo mafudjari. Haizo, leo wadjihudumu, hahwenda harimwa e foyer des femmes, hata ngaridjo amba wandru washe pia. Na mdrumshe wo mdru rimwandzao, halisi, halisi, halisi. Haka wonde yatsonga rilo na mo rilo erazalwa. Wone mdru ikao, ye ngena na ufahari wa tumba mpaka. Sha wowo, eheli ikao ndo wadjihati, neze twabia mbi zahao zontsi pia, twabia mbi ikao, hata zinyama. Ngaridjo amba hata zinyama. Kazidjalingana na mdru parwa Islam. Hau mdru yabaliye ngozi ya kiislamu ya mwanadamu. Haizo, e masese, wapara, owadjomba hatru, owababa hatru, owanasha hatru, hau wabahiza harimwa mabeni, ili wende wende wadjaze foyer yaho wandru washe. Namna yoka wakati wawaswili karibu ne foyer yaho wandru washe, watsaha nguo za bleu, wawanika hama tsi wandru ikao wapvaa nguo ho hudja Moroni. Haizo wabarizi e kapitali yahatru ya Moroni. Wende ngo yapvo, baada enusu waka wapve heritage, wada oneso ka hakika, wowezi, nana pvo warongoze mali za daula wefanye zo kauli ziwandzao. Bahi enusu waka udjihundra, directement harimwa e foyer des femmes, ili hahudja wambe wo mnyanya ikao wodo uhunya haina wakati. Kwezi watukufu wa Komori, rikandza rimwambieni ukaya, adhwa, adhwa. Karidjamba eka mndru anikwa riali 10 atsipvoshe. Sha nge lazimu yadjoka iyo nde mali yaho wa Komori. Na pvo mndru ngulo dhuluma. Haizo ridjo mwambiani ukaya, haina mndru ikao hasihi neema sese, ngamdjuwa uka sese, iyo ngozi, iyo ngozi ya mbe ikao yo kenyinyiha. Bahi nyi wandru ikao mhadalwa, hau mhadaliha, mndru ngwe masese, ngarimwambiani ukaya haina mdzima ndanyi. Enu wakati ridjotsaha rihundra daula ya haki, resi djo mtsanganya nyi ndanyi nao, rimhukumuni. Karina umuwani, hauka si ngarandzo rike wendji. Sha ngaridjo mtsanganya nyi, nyontsi pia rimhukumuni. Haizo, tsikandza nipvirilie mbapvi za husu ye masese, ne mtwayarifu ikao ndo watwayarisha wa Komori, wo usiku wa leo inu, harimwa ye foyer yaho wandru washe wa Moroni. Nimwambieni ukaya, ula tsi ndele, la tsi ndele tengwe la mstahikini nyi wa Komori, hauka nyi wandru warahafu, nyi wandru wanadhifu, nyi wandru ikao ze miyo zahanyu ngizo ho zengoni, ho zedeni. Haizo ina mndru ikao ndo yenda harimwa foyer ila, apvo ye mndru hama nde masese. Apvo ndo pvanu nitimiziyo, ngamdjo para mdzima mengoni mwa wanasha hatru, mengoni mwa wandru ikao ngo pvanu haina wakati, yadje yatimizi hadisi tsiyo ikao harambiyayo, yandisa ye mfumbili ikao ndo rakaniyo, mwanamshe hatru Mariama, tafadhali, udje urenge wa mrongoo. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridja pvanu, ngasi pvanu henu usiku, pvwadzima ha mitsanu, ngaritsingo hamba ukana Azali nalawe. Heze ndrongoo tsi ndo ka Azali nalawe, ndeze ndrongoo mbi zidjiriyo harumwa ye masiwa yahatru. Konda zila naza bo suku ila ukana, pvanu leo, ndo mdjini hula, maudu ndo mdjini hula. Juzi ye mdahumi niholwa, wontsi pia wadjuha. Ah, fulani holwa hendo lwa Ndzuwani. Sha pvala pvanu, karisudjiwania, ngariwaniao ye masiwa yontsi pia. Apvo leo nyinyi mtsidjuhe mshemeza na pvala, opvanu rakantsi pvanu, izo ndizo ritsingo hamba, ngarandzao pvake amani harumwa yentsi, ngandza wentsi benge hale karidjakana mba ndrongoo sha rika amani. Wandru eni onda mba hindru hakadjwa yale. Ngapvo wandru wakalala harumwa mahuri no eni yehantsi mba hindru, hakahidja yehentsi yapvo. Nyume inda pvakadjaza nyumba za makurabwe, sha hale wandru watso mahuri, no wandru wakadja ondembeza zindru zawo yapvo. Apvaha benge hutra pvanu, sha ngwapvwashe hitswa hupvulwa relebe lirengwa, mwanamme hongulo mhono hapvo hwembeza zindru zahe. Izo ndizo rizitsahao, rizamba, rizamba, henye, tsana mimi tsizamba pvanu, tsamboka inu tournante, ipvirao, leo hunu hupvulwa she hitswa, ola ngudjo pvulwa she hitswa maudu. Sha wandru watra madjangano mashishiyoni, ili pvatsike mdru anga mdru. Kweli izo kweli apvaha inu Komori hutrilwa terreur. Parce que amono pvedjiri ndrongoo, ulala wende yakaze micro yambe, ah, ngutso djifini hele so latsi, yatsi filmewa, hadjone hoka windru fulani hadjone nda pvulwa she hitswa. Wondo kweli shaka memu, pvatsoka ya heli pvoka ole wo wandru ushinda, wandru wadjo organiser, tsinotsoka pvo heli wandru watrilwa terreur hata, wandru watso ha entsi kamili, wandru watso ambilwa ukana, pvatsike mdru hadjwa harongoa hata ndani hahe, mdru katsina droit arongowe, a, a. Ye uko ndani haho mdru hodjiliya, pvoko yambilwa ke ka mdru hadjilwa ndani hahe, haudi, hodja olwa hadipvi, yapvo hufu idjihadi, hau yapvo kutsina dhambi pvoko mdru hodjilwa ndani haho, halafu wandru wadje hantsi ukaya, yapvo ndo kaya, izo zontsi pia, ridjihundru ka benge pvatrilwa terreur sha, nasi pvatru, ngaripvendzao, ridjitiye, hokale wema na wondra mvuda, pvatru, ritsingo kawa hara. Mwa, ripviniye, utsirifilme, utsirifilme, yeho mdjini hanyu, yo dahoni hanyu, urongowa. Kena ukirujo damuka, karitsina madji, mabido yandisa hula, hudja, yayo djo na hondo pvoka mitside na mwambani uka mtsido hundra ye madji. Ye madji ukabidi mwende mwatside mwende mwambiye, ye directeur wahemba madji no mwenje, mwambiyo karambiye mba habari, epvanu ngaridjironda hu, ye hu pade ridjo kandza rene na hu, ngesela mdje muhundre daraja ya dju, shekale umtsokantsi, Komori yapvo hena mdru ulo na mba ezi, mba ndrongoo mba pvahanu, yapvo yetso djo hadirisha hapara. Pvandjao wenda uwe uwe, ndapvo mndru she hitswa, ndapvo mndru she hitswa, apvo lola tsi mndru hata ulona mbano ngo harumwa yentsi. Halafu idjihundru uka wandru piya wandjia harumwa ye système, uka hena mndru nguro hambeza hahe, hena mndru nguro na weka wandru watsanganya pvadzima. Hena hali be nge kweli ngwamwishao wala waka milioni na milioni wandru wolwaya, sha kamwe hena hali. Leo mbaba hangu, ridja ritsanganyiha pvanu sontsi piya, sha ila ntsi ya wanadamu wendji, sisi ngashasha shi hena hali. Kapvatsi majeshi mayili wadjoshinda ashe, pvala mbaba hangu nge pvala, mdzadze hangu nge pvala, nitsende, na nirudi. Na nitsopve hamba apvo. Sha si Wakomori wontsi piya rendo hokana, kapvatsi hena mndru ngutsohura, ngo ndani. Mndru ado amaze ndrongo ne ngo ndani. Na pvwandru ngo hunu, namrereye, namrereye, enga rimwerao, ndina pvo remwerani, sha ngamdjuo, mwenda hula, mwenda mwenga rawala, mweri pvanu rehantsi, wolanda, na pvala ngwandzo, kamwade, upvo sho Dolibrane, pvapvo pvapvo wadi ngwamba, nde ndo mba Dolibrane, mba Dolibrane, aurara mba Dolibrane iho, hayi, ye mba Dolibrane, namwozise wala, mwadja mwawarenga mwandzo mabangoni yanyu, mwarema ole kozi, namwozise Dolibrane, sha pvahena mndru udjokisa telefoni, Dolibrane ba, unu ngapvo tabu ba Dolibrane. Namrenge mfanye mrondo, mwendo présidence, mwende mwozise Dolibrane, hau mwone ministre de l'intérieur, okode, mwende mwause ba Dolibrane, hosoni mwe mndru ola, sha yenu ni dende, afonge bido mweze urafanya renyo kani mdjosa Dolibrane, mndru ihembe za Dolibrane, kamwe ngondo Komori. Mndru adjibeli, adjende yahale. Parce que hata no wadzadze hatru, pvanu kama, we mdzadze hangu, ngabidwa ni mfanya bo mdza. Yele uko mdzadze hangu, ndo fanya bo kodjo kadjo mrole kahadja, udje undjiye ho mdji ho, udje hawe ngarumva yale, so wende, yabo kona ritsoenda bari parwa. Sha hwendjeza le, hwendjeza ye she hesabu, ba konda honi haho. Halafu yabo mimi bwenda wendjeza she hesabu. Wandru wanangalia, pvanu tsi ndo ndapveza message zaka udjiri ho jeshini. Ntsu walo hata yado nikema za mashasha hadumizwa hazini juzi. Ye mana hita hindri, ndapvo no, ndjoba nune robo wadi tozi la zidjiro hula, hadumizwa hazini. Na pvo ntsi mtsu fanya hazi tamami mwade tsushika no ndapve mna mbweshea. Sha, omwendizo, bo mdza. Mdzadze nga mwade zo kole hena mdru adjofanya, yebo kwa mdzadze tsi mwambanya, kala kwa hutangala, ka kutangala mdzadze haho, ndo mdru adja hana masha, bo mdza, ba honge bido udo shiliye mwana haho, hoka mwana na haki, mdzadze na haki, eka kudjadjuha wenda harumwa le mdjiliyo, ngwadjo kana rwashashi, eka mbaba kudjenda, ngwadjo kana rwashashi, djibakisho mbanda ni, yoko makonda ni horenga telefoni unipara, ridwaba ebo ma, daye mashuhuli, pvanu ni, djigudjo korenda, rahano djuhende wendjeze wa pvahanu, wala ngo una duna indji, wala ngo una wendji, badi yabo mndru teseve, na mtafadhwali, eni wandzo ba Dolibrane, na pvo nde mwafanye mrondo, mwendo ha ministre de l'intérieur, Fakiri Mzadami, mwende mwamone ba wodjuza ndo ake ndo hedji, hakana ze biye zo ndo hedji, hasubutu harenge, hanike mndru mshe hahe na wo mndru atotsu uswali upvongo ya djau, hamnike ndo hedji. Ngiyo le kore ho affaires étrangères, yabo ya Rabi, na mwende mwe mile uwo, ngiyo kore ho affaires étrangères, wo yatsoka na biye ndo hedji na harenge mndru utsu uswali, utsu pvamba ngo sha ndo tsopve ngo ya djau, sha halafu ye pvalo la dju hamo, she zo piya ndo tsoka mndru ne so kare mndru mshe hangu ndo hedji, yo ka hondo ende ndau, na pvo ye redjee tsena sha dja renge mini jipar davaya. Eya, yabo mndru tsopva mba nguo, ilona mba sitara mba apvi, sha tsi ndo tsoka rudu djo renge mini jipuva yentso apvili, hata ila ho Wakomori watsi mwamba, mndru ba konda na hata ntsu mengo mine ngo roha, kadjefanya. Eya, yabo mndru apvi hauho, sha ndo tsoka ri tsi undru tsi rudu tsi roha. Halafu yabo nge bidiyo, ritafadhwali, re mndru ya shitini ya subuti ambiye mdzadze ne mwana ukalala unyumeni pvanu, ngwadjeliye mndru oka dja paro djau hatru, oka yangu djokari hadjofuliwa, abo sikala wadje mashuhulini iho, wo msheshele, watsodjo warenge micro, Azali nalawe na pvala djo mashuhulini, yene mndru mshe, mndru mshe alawe wende yatriye mapesa, wo msheshele piya, watsodjo warenge micro, warenge na micro wahezao, wadjusiza piya, nalawe, wadjo warambiwa wadjo magarini, wenzao, kwadjadjo mashuhulini. Parce que wakahura, haye midji mirwa djina kwatsofanya, na wabalwani magarde koroho hudja. Sha watsu hudja, emndru mshe hadja, anga habale zihwi zili, ono baba diwona hudara zihwi zili, habale zihwi zili hadja nguzino, wala watsu habi, Azali nalawe, lawe, no. Haroho ngomani, henda ndjo garini, wala wapatale gari wenzao. Sha kapvatsi mndru udjaishi ya kwa mndru. Maso mdjini hatru, ngaramweze ngoma za hatru, unu kadjota hende. Kweli, benge ye mndru, ye mwinyi mashuhuli holalika. Sha karitsudji wani, wo udjo mashuhuli no mdjini hatru. Wandru wafanye hali, yo kamu. Raka tafanya mezi mfukare, mezi minane pvanu, izo zidjiri. Mais pourquoi midji mindrwadjina watsodji manifester hali? Ntsipvo ne ndrongo ye hidja, na mtsohima, ndalawe bahi. Tsombo kale jeshi watsuenda imdru mshe hatsoroha kezi ziniza, kadjazita ho kiesini. Hatsorudi haroha, hukara msheshela, wa wanawashe, tsi wanaume ndo wanawashe, watsodjuha pvako ngoma ya wanawashe, watsodjuha neta, une, nalawe, wa harabi yalo hata ne ziwizi ili handa hata ho mkobani. Aba hina mtafadhwali, mrentsi, ba pvanu, ekaya wandru wa besi isi, eza hatru sisi rifanyao, ba pvanu, ole mana yundro mvu, ndasi sisi, nde mana ondro la ndro mvu, hoka wandru wende wafanya mashuhuli, mndru mkomori ware ndo keka kanya fanya mashuhuli, yapvo bahi. Halafu yapvo ngaibidiyo, ridjuwe izo rifanyao, yapvo nde hali yo. Ba, yapvo ndo kana wandru ngwafanya mashuhuli sha, ngebidiyo hena mndru yakene ankili yahe yadodjuwa esha mbeha Komori hindri. Bo kanga pvwatsi ngwambo ka wala wende Komori, kwatsu ufanya djau. Yo walo hula. Kanamba mdzadze hangu kale mwindjolo djaba komba ndani, kanambe mwana yaba komba ndani. Kapvatsi zikiriyo, kutsufanya mbarongo. Halafu yapvo, wandru kwadjoka ndri ngarisi djaba nuri do babu hakweli ngarongowao, wandje tisho hasibabu ndase uka wahenge karitsudja pvanu. Pvadjoka zindji ndziro zadjoka zidjiri. Shemane zontsi pvadapvo ridjo pvanu. Halafu nde hali iyo, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sha na mnono mbaze dua, emri adumizo hazini, hasibabu ndami, yarudara dje hazini, na mdo nto, emri adumizo hazini, hasibabu ndami, yaredjezwa hazini. Udjo redjeziwa wakati ulango djo doro besha za information. Haizo kwezi, ngari endeleao ne barnamaji hatru. Hoka rimwambia ni kambi ya tajiri. Sha na mnipe dakika ndzima. Nipve information tsa inu. Information tsa inu idjibulwao wandru wahe le djamvi. Wendji wao, ikao, okwa na ndrongo zo hamba, eka tsi uru toma manani. Ya mdzima, ye parwa professeur Benissa. Benissa, uwo nde professeur mhodari, wo djumwa wandru wa hodari, wahe le djamvi la Azali Assoumani. Apvaha inu, haka professeur wahusu za ndrongo za touriste. Apvaha inu nge professeur wahusu ndrongo za économie. Katsina ndrongo yatsozidjuwa harumwa ye ezi ya Azali Assoumani. Haizo professeur Benissa, tsikandza nimwambiye ukaya, zo urisa motro amada wewe wenda 2008. Wende wadomiliya wandru warohitswa. Wende wadomiliya wandru wafunga wandru bure. Zo hurisa, en plus wabudjisa, sha wabudjisa nayi. Hauka wende humiliya wandru wadjibu habari nayi. Wamenyo entsi ya daula ya Komori. Haizo, tsikandza niurume, niwambiye ukaya, Benissa. Idjo ka masulaha yaka uredjei dingoni, sha utsi uringariya. So redjei dingoni, uketsi bavuni, basi karitsu hutadjia. Sha lazima ruhambiwe ka, wodjibu habari nayi, nanda wemiliya widzi, wemiliya urwahitswa, na we motro wa lazimu ika ngaone avenir yahawo, oharimwa Ikomori. Montsi, wa pvili, tsola uparwa, le sage Idriss Moussa. Mumdjuwao nyontsi pia. Idriss Moussa. Leo handani, namkera dhiba leo handani nirongowao wandru wao. Sha namkera dhiba ngam na message ikao ngamandzo nipveshe wandru wahe le djamvi. Idriss Moussa, hesa rendeha nde sage wahe CRC. Hesa rendeha nde vice-président wa Azali Mitsudje. Hesa harendeha ukaya yende utowo hatriya wandru wahe CRC oharimwa ezi. Riono, ngarimwishiyao, juzi, haka udjiplenye, hasibabu ya ukaya, ngapvo wandru wahe CRC, watsodjuwa e hazi ka ladhimu, e hali ya ladhimu ifanyishihe. Mengoni mwawo, mwananyasi tsuwo, Mshidomba, uparwa Ali Ibrahima, ikao haka ministre wa énergie. Sha ya Idriss Moussa, dhwamana wahe widzi wahe madjamvi. Hamba ha ukaya, Ali Weburwa kudja mérité uke ministre. Na apvo tsi ndapvo wete. Sha ina mdru ikao kadja mérité nge ladhimu yarohe hazini. Hau yambe katsudjo ihazi. Yendzi zahe. Zimtsongesa. Maskini. Wola yakauka ajali yahe domba itsambaziwa hawilapvwa. Ali Weburwa hatolwa hazini. Yentswa raru. Maskini Ali Weburwa hatolwa hazini. Ngapvo député sha Mtsudje kawesa hatolwa. Hasibabu ya hindri, hasibabu yokaya, ezi ya Mtsudje, ya irumilwao ni Idriss Moussa, wamba karina uzona hazi tso djema, e bwana wa Ali Ibrahima yake oharimwa e ministère wahahe, apvaha inikiwa mwananyasi mshindzi sha ntsu shila pvalo paro ndobi abi, paro abi, uwo nde ulo, ulo Fumbuni hau, samahani, tsikafikiri ola Mndzuwani, uparo abi. Weshiyo, ola mbada madjila domba na Fumbuni. Mimi ngambidawo bo abi, tsidjona haya. We mndru mbana madji, usubulwa, uhadalwa, wende warenge place yahe mwananyaho mbada madji, yaka handza yawaniye le bavu lahahe, eka mi nda wewe tsidjona haya, na mndru wetsu hanguwo, mndru kantsi, sha mndru kahimi. Haizo, izo ndizo nakandza ntimizi, apvaha inu, ngaridjo upara e mwananyasi Amir, ngena hutuba ikao ngudjo ka utekeleza pvanu. Hamwiso, ngaridjo endelea na Abanasha, ngarimwishiliyao Amir, kabla ya radja mwishiliya Abana. Marhaba, tafadhali. Marhaba. Assalamu alaikum, mes frères et sœurs. Tout d'abord, je ne fais que remercier de votre présence de ce lieu, puisque c'est un lieu purement démocratique pour venir ensemble réclamer nos droits en tant que citoyens comoriens. Je veux profiter quand même pour faire passer un petit message à ceux qui nous gouvernent par rapport à l'actualité internationale. Vous voyez ce qui s'est passé au Niger, ce qui s'est passé au Burkina Faso et ce qui s'est passé au Mali. Donc, Azali, monsieur le putschiste, préparez-vous, la même chose va vous arriver et vous ne pouvez pas vous enfuir. Préparez-vous parce que nous avons des vrais citoyens combattants qui aiment le droit et qui combattent contre la dictature et contre l'injustice. C'est la même chose qui s'est passée au Mali, au Burkina et au Niger, ça va se reproduire aux Comores, Inch'Allah. Et préparez-vous, puisque sur ce poste-là, vous n'êtes pas éternel. Vous croyez que vous allez rester éternellement au pouvoir, et là, vous vous trompez. Vous vous trompez avec vos milices, avec ceux qui sont avec toi. Là, vous vous trompez carrément, puisque un jour, le peuple comorien va se revendiquer, le peuple comorien va venir en masse pour venir vous sortir sur cette chaise-là dont vous l'avez pris illégalement. Encore une fois, je le redis que nous n'avons, par rapport, je ne fais que insister face à la communauté internationale. Je voudrais apporter un petit éclaircissement que nous n'avons rien contre la France, nous n'avons rien contre l'Occident. Au contraire, c'est un pays qui nous a accueillis avec nos enfants et nos familles. Mais nous luttons contre le système. Le peuple comorien veut avoir un partenariat gagnant-gagnant. C'est-à-dire que le peuple comorien ne veut pas voir leurs droits bafoués. C'est la raison que nous sommes là aujourd'hui à la place de la République pour réclamer nos droits. Nous voulions plusieurs choses, dont, en l'occurrence, nous avons des citoyens qui sont emprisonnés illégalement, nous avons des citoyens dont leurs droits ont été bafoués, nous avons des citoyens qui sont partis en prison, dont nous ne savons même pas la cause. C'est la raison pour laquelle nous sommes là aujourd'hui pour réclamer notre droit citoyen. Nous sommes là en tant que citoyens comoriens pour dire non à la dictature, pour dire non à la mascarade qui est en train de se préparer en 2024. Vous avez tout fait pour organiser des élections non transparentes. Nous savons le magouille dont vous êtes en train de préparer. Donc, monsieur Azali Assoumani et ses sbires, monsieur Azali Assoumani et sa milice, nous ne baissons jamais les bras et nous ne vous laissons jamais tranquille. Nous serons là tous les jours à la place de la République pour dire non à cette mascarade. Et je vous remercie infiniment, mesdames et messieurs, mes très chères respectables sœurs, que vous êtes là et nous sommes contents de vous voir puisque vous êtes des vraies citoyennes, vous faites partie des vrais citoyens qui combattent contre la dictature aux Comores. Assalamu alaikum, mes frères et sœurs. Haroha. Wadzadze wakaza waburudihe mbapvi shaya, technicien haroha, karidjazidjuwa, waroha. Haizo, hata djo kaudwe hudja, tsuwa ngudjo, hata djo kaudwe hudja, ngani amina information ikao tsinikiwa niyambe pvanu. Ya ukaya, ye mfumbili kabili, e collectif ya Paris, watamani, wafanye pause ya réflexion. E mfumbili djao, e collectif ya Paris, watamani wafanye pause ya réflexion. Donc, apvo e mfumbili djao, kapvatsi maandamano. Kapvatsi maandamano, sha e maandamano yahao, wadjo djikantsi wao wao, ili haufikiri e namna ikao, le bwana iyo, le heli ikao, ndo ya ladhimu yende. Iyo information ikao, ika crucial, ya utsongeza nimwoneseni yo pvanu. Msheleye nyinyi wazee wahatru, na nanyi wadzadze wahatru, na nanyi wanashe wahatru, wandzani wahatru, masympathisants wahe collectif ya Paris, ukaya e mfumbili, ngari kwetsiyo harimwa shiwara shahe collectif ya Paris, ha utwali na ufikiri ze orientation ikao nizabakisha, wa Mwenyezi Mungu adjodjeliya, zibaliye hata zitowe Azali Assoumani, oharimwa shehiri shahatru sha Dar es Salaam. Iyo nde information muhimu ikao tsikandza nimnikeniyo, raha ne wakati tekeleza, tsitimizi pvanu. Haizo, ngaridjo mpara mwananyasi ya bana. Uone djoka hudja yatimizi e programme yahatru siku la leo inu. Ngudjo rambia, ngudjo reshelezeza, o wandru wananyasi ikao ndo waulwa wahafa. Ngudjo reshelezeza, o wananyasi ikao ndo wafungwa. Ngudjo reshelezeza mirongozi mindji, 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 mindji. Uliho nde zitimbizi za Azali Assoumani, ikao kadjarati zifanya. Sha Mwenyezi Mungu ngena hukuma ikao ndo yamwihatsiza. Iyo nde mana ikao ngamdjo para abana yadje yatekeleze izo ikao ndizo yadhumaniya udjo zitekeleza pvanu. Marahaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apvo wami ntsodja, ewa nisome, pvanu nimsome liste ya ma prisonniers. Ami Place de la République. Marahaba mindji, mfanyadji. Ndjema. Oh, non, non. Azali dégage. Azali dégage. De la part d'un Marseillais et un Berbère et Kabyle. Casse-toi, le peuple ne veut pas de toi, sors de là. Shukran, shukran, shukran. Merci. Wo mwananyasi Twani. Weye, Mwarabu ka Marseille, udjuwa mbapvi Shikomori, sha Shikomori hasi tupao Azali na lawe. Ewa, vavo kwezi nako msomiyani liste ya wantru wabalwa magobani. Yoka kartozi ya wisoma ili wantru wajue mba wantru vani watambishwa na wantru waulawa ha yezi ofisadi ya Azali Assoumani. Haya, arsandisa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Docteur Salami Abdou. Abu Twaliha Ali Toumani. Nasir Mohamed alias Djif. Abdallah Ibrahim alias Igor. Faisal Darous. Mohamed Rabiou Abdallah alias Mele. Abdullah Fan alias Mwenche. Youssouf Mohamed alias Nourou. Mohamed Abdou. Ibrahim Bakar Mohamed Sidi alias Paco. Ahmed Ali. Said Mohamed Abdoulbat. Said Mohamed. Hamidou Ismail alias Kasapa. Abou. Saidou Ismail alias Abou. Houmadi Ali. Docteur Said Mohamed Abdou alias Bantou. Souleymane Daouda alias Merlin. Ouzamou. Djaoula, originaire d'Ankibani. Aboudou Ahmed alias Capitaine. Zarkash Nidham. Yataga. Mele. Liste ya nyengi msiona. Ahmed Zubidan. Bimbo Wakoki. Shauki wa Komoni. Imam wa Bwankweni. Ali Mohamed Amir alias Mwenyali. Mwechi wa Mtsamdu. Barawa wa Mtsamdu. Asudi wa Hada. Bilali wa Mpomoni. Taufik Mistwahi. Abtwahi wa Bandrani. Ali Mohamed Koka. Aridhwan wa Mramani. Sula wa Wani. Faisal Darous. Abdurahman Mohamed alias Mwaru. Siko, sirungai liste. Isa Mohamed alias Bubusha. Abbas Ali Ismail. Ibrahim Abdallah alias Wantsu. Haji Swafain. Hassan deux. Abdou Afan alias Mwenteshe. Sayal Malide alias Djaoula. Ali Humadi alias Yantanga. Usamudine Ahmed. Ushau Halifa Silahi. Tourné Halidi Malide. Saïdou Abdallah Touman Humadi. Maulida Ahmed. Saya Akiban, wa Akiban. Wahiswa nde unu Arifidine Arfadi Kaori mwananyasi aka Maore, andarengwa Maore, abubulwa Maore, ahiswa avingwa tsena Ndzuwani, aza avingwa harumwa ika ya Mde, ika ombarisijwao ndo mwana wa Azali Assoumani, Lukmani, ndafanya zo watsao. Ntsonswamihi be, rakovendza tsena ridje risome ilisti ya wantru ikao amba wakondanewa be wa mwendze, mana lazima Wakomori wadjuwe fetre, wantru ikao amba wafungwa ne sirikali ya ufisadi ne wa mwendze. Pvwa mwananyasi urongolwa Ibrahim Salim Abdul Majid, ikao unu afungwa maha 30. Ahmed Sula alias Sular, undole aka harumwa affaire ya gendarme, aka kutulwa mhono, ta aka ko torturewa, Amauri apvasa waye afungwa maha 10. Tosha Johari orisi mdjuwa, de ntrongo ndo yoyo hau gendarme la kutulwa afungwa maha 20. Lieutenant Safiuddin Shadhuli, unde ule aka ko bubulwa na Bobosha, be waye Mwezi Mungu rasa isuke ka waswili kafa, be waye Amaure na waye afungwa maha 10. Mohamed El Sadat Najib afungwa maha 20. Yusuf Majani afungwa maha 20. Wanu wa Maore wanu. Nurdin Salimo Maladi alias Edmo afungwa maha 20. Ibrahim Bakar Mohamed Sidi alias Paco afungwa maha 20. Yusuf Mohamed alias Nuru afungwa maha 20. Nurdin Abswar afungwa maha 20. Shamsidin Mahafu msimdjuwa Farantsa hunu afungwa maha 15. Mohamed Mwana Abdallah afungwa maha 5. Kamelidin Alian afungwa maha 20. Vavo wao ndo wantru wafungwa be kawasi magobani ya Azali wa swa de Farantsa hunu swa au de Maore. Vavo ritso dungazi bwana hata mpaka wantru wani pia wapare haki yao no ushindzi wao. Mpaka daula haki, mpaka daula haki, mpaka Azali, Azali, Azali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, hapvanu ndo ritimiziwe barnamaji ikao ndo raipanga usiku wa leo inu. Haizo ngaridjo kurubisha wandru wontsi pia ridjuhe rihime. Sha ntsu wene technicien. Samahani, wala ndjaka hone technicien nde mana na pveza na shemeza na bari ritsengele. Halafu, amrarazo matsoni mtsahe, ntsumona. Halafu, ye nde mana na. La, li, la, li, la, li, la, la. Leo. Waelewa. Kutsina mndru ngumwania, kumkaribu wala jirani, hauka maskini kana nduguzo. Shamshe bahari harambia, kulie shambu de shambu. Tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Malengana mipvatso, ngamlao ziruvu, marondwa nkundzi, ngamdjo ula ntsebe, mndru ndandapvi, no upvatsi wa hanyu, engwao ndapvi, owana madjimwa hanyu, tsirungame, tsinyamize, namlaiye. Wandru wa Mroni, namlaiye Bangweni, makatile, ntsilao Marengweni. Leo Idi, Idi Mbaraka, ri Iswali, pvatsina shaka, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka. Yentsu yo hundre, ritswa shivani, djumwa mbuliyo, na zila pvo tengweni, ritswa mdro, na ufulwa magaya rale mandza, ndo mana mwadjadjau, zirungame, zinyamize, namlaiye. Wandru wa Mroni, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka. Hena mndru tsudunga ufano naye, namwaone zifeli ushangaza, bali kweli Mngu djwa bwanyiso na ndotso, wahuntsanya hudzima, zirungame, zinyamize, namlaiye. Wandru wa Mroni, namlaiye bangweni, makatile, mtsilao marengweni, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka, leo Idi, Idi Mbaraka riswali, pvatsina shaka. Paka mdjini, kweli lona ladha, hana samba, lapvulwa ho mahuu, sha ritsauwa, zendza maana tsi zidjisao, zitsurifai, zirungame, zinyamize, namlaiye, zirungame, zinyamize, namlaiye. Zirungame, zinyamize, kamlaiya. Zirungame, zinyamize, kamlaiya. Ni wandru wa hela mto. Haizo naritsanganyihe. Kadhalika bula twaifa. Ngarikazo kifu pvanu hele djimbo la twaifa. Ngaridjo usana rifanye mna commentaire pvanu kwa katuru hoso. Ngari meri heze le djimbo la twaifa. Riburahishe wandzo wa tabaruku, ri tabaruku. Wandzo wa redjeyi, wana wa redjeyi. Narimile beramu. Naam.